зыҿҳәара иахыԥахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахразы есыҽны апаспорттә усбарҭа иадҵаауеит 12-ҩыла араион еиқәынхо. Араҟа аус руеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны асааҭ 10-нӡа, есыҽны амҽышада. Атәылауаҩ шәҟәқәа рпроцесс иахьа ибзианы имҩаԥысуеит Очамчыратәи аҟәшаҿы, иҳадаҳкылоит ауаа, иааиуа аӡәгьы дыргьежьны дҳашьҭӡом, иааиз ауаҩы зегьы иҭыԥ дықәҵаны, идокументқәа ҳадаҳкылоит, аӡәгьы ус аҩныҟа дуҳашьҭӡом, ишәҟәқәа ҳадаҳамкылакәан. 1000 иреиҳаны атәылауаҩ шәҟәқәа еиқәыршәаны ишьҭоуп, аха урҭ ргара аԥшәмацәа макьана иахыццакуам. Араҟа излаҳарҳәаз ала, русура еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Аамҭак азы ашәыга рымҵәаны иҟан, аха уи азҵаара аӡбара алыршоуп. Атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра зҭаху иахәҭоу ақьаадқәа еиқәыршәаны дааир, уи алыршахоит 20 мш рыҩныҵҟа. Атәылауаҩ шәҟәы заухьоу ауааԥсыра ракәзар, иазгәарҭоит апаспорттә усбарҭа аусуразы аҽыԥныҳәа шрымам. 10 мшҟа, 15 мшҟа ҵуеит, иалаҳҵеит паспорт, иааит, иахьа снапы нҵаны апаспорт згеит. Сабшала аус руеит, шьжьымҭан инаркны хәлаанӡа ишаҳбац еиԥш аус руеит, ицәгьамкәа. Спаспорт соуит, изгоит, иҭоуп ҳәа расҳәоит дара аусуцәагьы. Иазгәаҭатәуп згәамбзиара иахҟьаны арахь ааира злымшо ауааԥсыра апаспорт ҟәша аусзуҩцәа рыҩныҟақәа рахь ицаны ашәҟәқәа шрыдыркыло. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.